Pewne rzeczy się nie zmieniają, pewne rzeczy uderzają nasze serca, ubolewają. Piro rap analog, działam jak analizer. Raz do góry, raz do dołu, skanuję tak całe życie. A ty przyj, może urodzisz, co ci już po głowie chodzi? Wizja dziecka i narodzin, własny kurwa zmysłów game. Ponad miastem lata rej, rzucam z siebie własny spam, którego nie złapie dzban. Jestem tutaj całkiem sam, jeżeli tylko ziom zechce. Mam kontrolę przestrzeni, analizuję wnętrze na każdym wersopiętrze. Cząstka mojego życia, ukryta w minerałach, których hoduje ulica. Analizę własnych myśli, złapać więcej korzyści, jak zawodowy rentgen. Przeprogramowałem wyścig, bo pierdolę tych wszystkich, co mi życzyli źle. Dziś to ja jadę po torze, zawodnik NSR. Analizer, kooperacja. Dziś ludzie jak baterie instalują coś i spacja. Analizer, reedukacja, bo nie zabrałeś z lekcji najważniejszych danych, wariat. Analizer, dysk twardy działa, tylko ta pamięć podręczna jest nie do zreperowania. Analizer, dysk twardy działa, tylko ta pamięć podręczna jest nie do zreperowania. Pamięć podręczna, serce więcej nie załaduje. Nie zadawaj tyle pytań, czuję, że eksploduję. Na pomysł wpadłem, rozumiesz? Nie złapisz tego w ogóle. Jak w życiu bez wyobraźni odpada mi się kierujesz. Analizuję to ziom, niepowstrzymana legenda, niezrozumiała jak rain, wykorzystana przez Reina. Wyostrzyłem ten teraz, mów do mnie szyfrem bez kitu, bo gdy mówiłeś normalnie, spaliłeś wszystko na żywo. Nazwali cię tanią dziwą, nie bo twój program był tani, tylko że się pomyliłeś, nadałeś na złej fali. Tacy jak ty są jebani, naruszasz naszą konstrukcję. Nikt cię o to nie prosił, za to obwody ufę. Na każdy wirus sposób jest, a ten zadziała, bo nie trzeba filozofii, wystarczy cię stąd wymazać. Na każdy wirus sposób jest, a ten zadziała. Nie trzeba filozofii, wystarczy cię wymazać. Delay, analizer, kooperacja. Dziś ludzie jak baterie instalują coś i spacja. Delay, analizer, reedukacja, bo nie zabrałeś z lekcji najważniejszych danych, wariat. Delay, analizer, dysk twardy działa, tylko ta pamięć podręczna jest nie do zreperowania. Delay, analizer, kooperacja. Dziś ludzie jak baterie instalują coś i spacja. Delay, analizer, reedukacja, bo nie zabrałeś z lekcji najważniejszych danych, wariat. Delay, analizer, dysk twardy działa, tylko ta pamięć podręczna jest nie do zreperowania.